İşin içine ihanet girdi mi? Kardeşlik bilmeli, hukuk başlamalı. Ben hukuk istiyorum. Kanun istiyorum. Ceza istiyorum. Hukuk. Benim yaptığım işi kardeşim benden izinsiz yapamaz. Kanun. Yaparsa bunu öğrenirim. Ben cezalandırırım. Cezaysa kan dökmek değil. Kendi kanında boğmaktır. Ben Ziya kardeşimle aramızdaki kardeşlik hukukuna bugüne kadar halel getirmedim. O da getirmedi. Kardeşlik hukuku gerektirir ki benim kardeşime ihanet edenin ben de karşısındayım. Konseyimizi bir arada tutan şey sadakat olmuştur. Bir sadakatsizlik vuku bulduysa bu Ziya abiye karşı değil, bize karşı yapılmıştır. Sevim meselesi bize çok kan kaybettirdi, itibar kaybettirdi. Bu kadar küçük bir meseleyi burada tartıştığımıza inanamıyorum. Ben tartışmaya tartıştırmazdım. Bitiriverirdim. Lakin aramızdaki kardeşlik tartıştırıyor. Lan ben senin onuruna ya da itibarına bir zarar mı getirdim ki? Sen bana kansızlık ettin tombalacı. Abi estağfurullah. Benden bahsettiğinizi ismimi kullanmasaydınız anlamazdım. Senin karının ismini duymasaydım senin yaptığına inanmazdım. Benim veya ailemin uçak savar işiyle bir alakası yok. Ama karımın İsrailli olmasından ötürü bu lekeyi taşımam bekleniyorsa yanılıyorsunuz. Samur milliyeti, dini bizim kardeşliğimize engel değil. Ama bu alemde karısının lafıyla, adıyla iş yapan adam karı muamelesi görür. Kardeşlik üstüne söylediğin her şeye katılıyorum. Ama hiçbir kardeşimin haksız yere suçlanmasını istemem. Tombalacı için söylediğin sözler çok ağır. Sen ağır laf etmek için acele etmeyen bir adamsın. Bu işi tombalacının yaptığına dair kanaati edindiğin mecrayı bizimle paylaşır mısın? Tabii ki. Ortağı iplikçi. İplikçi dedim, şu anda damadım Çakır'ın kontrolü altında güvendedir. Sehim'in finansörü iplikçi. İsrail'le konuşup malları sipariş edenin tombalacının karısı olduğunu öğrenen iplikçi. Peki tombalacı ne yaptı? İplikçi öldürmeden önce gitti, bütün parasını ondan istedi. Ve benim onu öldürteceğimi söyledi. Ömrü hayatımda hiç bu kadar aşağılanmadım. Bütün bunları yapan adam karşımda oturuyor ve hala yaşıyor. Hayal dünyasında yaşıyorsun. İyice bunadın. Otur yerine.